Ah, è vero, c'è stata una cosa, sì Un modalità video Lo sai che impazzirai e te comprerai lo spallaccio e il form? Ah, è vero, c'è stata una cosa, sì Farò Metter risalto It's free if you want it Free if you want it Free if you want it Crying in the alley Screaming in the streets With the dignity I must be Questa è la seconda, non è che... Lei che ce l'ha fatto, adesso